мӑнаҫлӑ арӗ. Мӗнпе паллӑ Карапаш, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ, пирӗн пур сумлӑ чӑваш, Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ, купӑсӑр, уҫӑмлӑ янкӑс, хӗрӗсем юрлаҫҫӗ харӑс, купӑс кӗвви ҫеммипе, саламлаҫҫӗ юррипе. Ташӑҫ тесен ташӑҫӑ, юрӑҫ тесен юрӑҫӑ, пӗр сӑмахпа каласан ҫапла артист мӗн калан. Сӗнтӗр Ен мухтавлӑ арӗ, Иванов Иван Иванович, Чӑваш Ен сумлӑ паттӑрӗ пирӗн вӑл, Иван Иванович. Сирӗнте пур пултарулӑх, театр енӗпе ӑсталӑх вылятӑр, тӗрлӗ сӑнар калӑплатӑр, ним те мар. Драмтеатрта вылятӑр, яланах тӗп сӑнара. Тӑхтамана халаплатӑр, чунӑр витӗр кӑларса. Театр предмечӗ, театр ӑсталӑх предмечӗ килӗшет сире пире. Эпир сирӗн мӑшӑрсенче итлетпӗр чунтан сире. Эсир пирӗн педагог, артист ӗҫне пӗлекен. Сиртен пирӗн хакли ҫук, тавтапуҫ вӗрентекен. Саламлатпӑр, тав тӑватпӑр, эсир 65-ре Чӑваш Еншӗн тӑрӑшатӑр, чунӑрпа 17-ре. Атӑлҫи тавра сарӑлчӗ, ятӑр-шывӑр хушамат. Раҫҫей шайӗнче палӑрчӗ, мухтава тивӗҫлӗ ят.